Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 12 mac 2020, añára Nur Hawalom. Ónorare Rohingya Mukho TV ttú foila cúrur mazé MCN ot asé, kissú hotá Mukho TV ot asé. Ónora ziyántu fúno behétor beci. Mog zargói górot, Rohingya zargói sorot. Mog zargói górot, Rohingya zargói sorot. E hotallai buzá zadde Rohingyat nái morot. Zodi Rohingyat morot táito, Rohingyat sorot zaa no foitto. Górot zaigói foitto. Bormar mazé korona biyaram óiye de hodún en hoilé 96,000 karib 570 zon. 96,570 zon korona biyaram óiye. Toi korib híntu 2100 foijjonto manúic za asé mara giyé en hoór. Hospitalottu gom óiyore giyói de 74,000. 74. 74,000 manúic za asé hospitalottu gom óiyore górot giyói. Baki gín bútore asé. Tóile yían óilde Bormar kobir biyaram. Ehón aiccé Rohingya kobir biyaram. Endilla ekkán ham óibo de yían añára zani. Bóle keéngorí híne endilla óde. Bec maincé mocara goríyore ham goríle ham yían fol ó. Ham yíanor mazé faida gorí fare. Hétolla mitin, komiti ín zorurot de. Mitin edde komiti beci zorurot de. Sorkar hoóde íba bec manúic de hétolla bec maincór demak estemal goillé mottor ek ek zonor ekkán ekkán hotá híntu ziyán beci gom ó hotá yían loilé mottor ek zoinna, dui zoinna, fañs zoinna manúic ziín asé, otometik hoçi zagói. Étolla ze honó ekkán ham goitté femilir mazé ham gorá forer, nizor hádisor mazé asé. Beci moulana sáb ókkole hotá hoó, hoóde góror mazé beçiyain ceçiyain loi, fuain loi mocara goró agottí, maa bafor loi mocara goró, ekkán ham goró edde óile. Bec maincé zettót mazé yíanor mazé bút dibo, gom óile yó beci gom óibo, hóraf óile yían otometik ham yían kensel ói zaibogói. Nize baze no goró, góror mazé mocara goró en hoóde. Toi añára górot mazé ki mocara goríyum? Beçawar hotá beçiwaye no fúne. Fugor mullukot zen ten dheñrusa, góror mazé dheñrusa asé de hétolla, dheñrusar dóro óile túra bohút fúne. E dheñrusa táile dui ekbari matá sa dhoróñ dhoróñ dile, dheñrusar bari no óile, óingori ham no ó beçiyain dóre. Toi fosimor mullukot de ebbere hoó de no fore, soman odikar. Arekka fosime gile, arekka zodi fosime za, Swiss Bank, híba óiye de Swiss Bank. Zodi fosimor mullukot aile soman odikar, yáttu ekka fosime gile beçiyain bóle Swiss Bank. Doroza bon gorí félaiye, moot héçe honó hotá nái. Te hétolla añára ki mocara goríyum, añárar hálot de asé, beggún córiyotor baár kúluwa. Tóile ehón só, sorkar ókkole mocara goré de hétolla, hás gorí fosimor decor mazé dheñrusa nái. Dheñrusa zodi loiye no, daháile udda moot héçe. Sorkar ókkole kamiyab táke de, kiyólla mocara goríyore, beci maincé miting goríyore goré de hétolla. Añára zettót mazé Fatirkillattú aiyír, añárar yó héndilla goijjé de. Gorib gonda, farar mazé foila, no zaiyum buli hoiyóre sorkar aile añára juab diyum, añára sorkaror hotá no fúniyum, no zaiyum, ekkán plan policy oinno dhoilla báñgiyum, de lekin yián no goríyum. Añára bútore zaiyóre ar no átaigói. Añára dúr dúribolla boi roi de, 10 fua 20 fua manúic zai bútore átaiyóre de asé ki nam hoó? Yíanoré híntu gujjattú túra mura zodi musuri di fare, aga boliyóre aní fare, uá agare de asé taniyóre aní fare. Guijjattú tura mura zodi musuri dile. Tóile añárattú yó mamala yián héndilla óigiyoi. Foóila beggúne hoóilam de añára nozaiyum, dur duri táikkum. Lekin Guijjattú kiccú manúic giyé yó. Hítara hotá fainal gorí aiccé goi, agat ailé dud dorón. Ene, agat aiyóre dud dorón. Mani intu manúic di feçáibo de, manúic no zaiyum hoilé zobordosti nogoríbo, eddur mazé yián fúrai zaibói. Añáráre ekkán allu ek zaga dibo ikká, añára ikká zai tákiyum, yián sorkarottú lagot dóile lofélaibó. Añárar uggúa héinla situecon accíl. Áfke zaiyóre, kintu Guijjattú zaiyóre kiccú thiañ foicá bout diya di óiye, hotábattára óiye, kaáwata ugáta loiyóre. Ene, añárar loi hotábattára óiye. Ehón zettór mazé ainto giyé mottor farar mazé lepra ókkol tákibo endilla. 10 gór, 20 gór, 50 gór, 100 gór, 500 gór ola fara niki 100 gór lepra táke. Logor lobare zati micáre tarattú ekkán biço no táke. Héndilla 500 gór ola fara óile 100 gór táke. 50 gór, 200 gór ola fara óile 20-30 gór táke. Ítara age neeliyóre zañsot uçí boóri. Tará age neeli zañsot uçí boóri. Fulice hoódde mottor tuáñra kiyá no zaita? Itará zai farer. Eén hoiyóre hañda duk fiçar suru zaré zeddúrot faiyé héddúrot bóri zañsot loi aiccé za. Iyá yó vice chancellor loi zadde eçé sorkar de kamiyab hontí óde. Edún maincé bútore bútore kempen gorédde, edún maincé bútore bútore sorkare ar decót táiye, edún maincé bútore bútore ham goijjé de, edún manúic naloiyé de, uggúa midiyar mazé hotá yián uçí no aiyé. Vice chancellor zaibolla maincóre banar, thiañ der, hotábattára hoór, lis loor, eggúa maincór midiyar mazé cisín uçí no aiyé. Zedin manúic loi zargói, kissú kissú manúic loi giyói, garí gorí olredi kissú manúic giyói. Hí mastor Mohibullar bidiyot uçí giyói, mastor Mohibullar di beçai buli hoi. Manúic hodún, olredi manúic hodún zaibo buli hoi sorkarore lis di, hí garí gorí giyói. Ar hodún maincé lis diyóre no zar. Hítarare fiçi fiçi garit tuliyóre loi zargói de ottór mazé mochúr óiye de. Loi zargói de ottót mochúr óiye de. No zoinna óile cúruttu lota lis no diya no foitto né. Toi ziín age giyé híine bát faní hái no farer buli hoiyóre de asé, mastor Mohibulláye boóñt diyóre di feçáiye buli hoiyóre de asé, héndilla eggúa mochúr ói giyé yá eggúa. Te háleke híbaye goijjé no goré yián Allaye zane, lekin maincé zodi sorkaror age lis di felaiyé de óile bútore bútore hámaká zaga foribó, vice chancellor. Mogor héndilla maincé añáráre dec báñgi diyó manúic héndilla maincé, zedún boór báñga ham asé. Óto Ruáingga dec báñgiyóre eçé aiccé de ítara age aiccé. Intu vice chancellor zargói de tará age zargói. Intu decót zaito tará age zaibói. Añára zaiyum bói en hoibó. Kiyá héndilla hodún manúic táke lepra ókkol. Tura bohút héndilla manúic táke. Zoinna ókkol. Honó ettefakot no táibo manúice. Tóile manúic hín sorkare fot faiyé. Kúci kúci zair, añáráttu gom laidde, añára zaidde. En hoddúa. Kúci kúci ítara zadde. Manúic hín hísab gorí sailé decót gujja hálka. Decót keén gujja hálka, noiya jenereconor manúic. Decót gujja hálka. Héte bicí furan no. Tuai tuai sailé héte bicí furan no, decót gujja hálka. Zar bafolla tattú fet fure de, zar decólla tattú fet fure de, zar biçalla tattú fet fure de, zar górolla tattú fet fure de. Boddattú kuillattú fet furi, hottáran fet furibo. Añárar dec de, añáráttu fet fure de. Zarálla dec, zaráttu dec nái, hítarar dec no, hítarar nosoli, nosoli dec no, nosoli dec hoóde añára addada faddada soiddó guccí, añt guccí, dec yían toi aiccí de yían zodi noóile, hítarattú engori feto nofore. Ítara zikká mone hoikká zaiboi, ikká mone hoikká táibo, ítarar sistem ítarar ibá micárer ibá. Ehón kiyóre kiyé hoibar nái. Kiyóre kiyé hoibar nái. Toi tarár kúci laiggé, tará giyé, lekin asé de hítarallá buliyóre hotókkonor mazé musibot aái zagói hoódde cis yían biccác nái. Ehón arókkan noiya hotá uçí aiccé héçe bútore. Kende Ziín ehón kemor mazé asé, kem íinoré bilding banaibóu, manúic íinoré zaga íinottú lari felaibóu. Kende? Kemor mazé onora zará ehón asó, 22 son noó zogói óile zaga yiánor mazé táito nodibóu, yiánottú lari felaibóu. Yián de cóor ói giyói already, yiánottú lari felaibóu. Yiánottú lari onoráre ar mikká nibói. Héçe 1 bosór 2 bosór táite táite yiánoré abbar cóor banaibóu, tóu manúic íinoré eçé aníbou. Íinoré emara banaibóu, ek tala, dui tala, fañs tala gorí gorí emara banaibóu. Eçé manúic íinoré ettór zaga dibóu. Yá zettór zaga loi raikké héttór zaga nodibóu. Goni goni héçe bóribo, 10 bosór, 20 bosór. Yá meçit mazé tái faredde, hétte bildingot tái fade. Manúic iín zeçé cóor cattá ói giyói, zaga yiánottú onoráre arekkán zaga mazé loi zaibóu goi. Murat. Héçe 1 bosór 2 bosór táiba, zaga iínoré fúan gorí, eçé bilding banaibóu. Eçé manúic ókkol táibou. Bilding banaiyóre, bilding zettór lamba dhoóñr ói zaibóu goi, manúic ókkol untí aníyóre abbar eçé dibou. Eçé bilding iínot gólaibou. Ham beci, endila eggúa ham dhoaiyér muúmikká. Ham iín goríbou. Basi táko. Nizor busé ziyán dóre demake yían goró. Endila eggúa hotá solér yían óibou. Bideci ókkolé thiañ dibou, ítara emara banaibóu, gór banaibóu, héçe óibou mamela iín goríbou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yían óilde noiya hotá.